casa, te quedas en tu casa. Estamos jodiendo. Ya le tomamos mis cegos en la casa. ¿Y Juan Carlos se quedó allá o qué? Sí, estoy bañando. Tus llaves en la mano es como que ni hay puerta. En Tierco venimos, trajimos a Mau y Mau así como que ching. Tú también, güey. No, pues ya había visto yo ya había visto la casa en fotos. ¿Qué vas haciendo? Al baño, güey. ¿Eh? Es al baño. No, me chingues, no, gracias. Al baño, güey. No voy a vomitar. Cállate yo, ven. Dale, vamos a llevarla, lleva. No, ¿cómo crees? ¿Cómo vas a dejar que lo lleve? Ten cuidado. Mira, esta maceta no sirve, ¿verdad? Ah. Vamos. Ya huevo, sí sirve. Coño, no salió. ¡No! Ay, si quería que no me cayera. A la madre, no sé qué me Estamos viendo Maga. No manches. Ahí está Magiver. ¿Qué está? Ahí está Magiver, mira. A ver. Con una navaja hizo esa fogata, güey. Esta es nuestra sala de audio. Aquí está el departamento de cocina, departamento de bebidas, Vinos y licores. Cocina. Mau. ahí está mi sonido. Pedo. Ahí está llegando su lander. Pero bueno. Oye, güey. Cuidado, estoy cansado. Ah, la verdad es que ¿Qué pedo? creo que voy a ir a media, pero ya no tengo gas para regresar, güey. ¿Dónde? Voy a ir a media, pero ya no tengo. Ya se cayó hasta la ley.